Karai Kasang a chyeju hte e kalang mi bai, dai ning anhte 2025 ning December shata mi ting hta e, anhte Christmas hte seng ai mungga ni hpe e jawm n-gun la lu na matu, anhte dai ni mung kalang mi bai Christmas mungga hpe e, anhte lajang da hku na me e, Karai Kasang a mungga hpe hkam la lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku rai sai. Ya ndai bat gaw, anhte ndai mayat hti mat wa sai, kahti galai laika kaw hti mat wa sai, Luka laika kaw na lawm ai mungga i, dai hpe e anhte mahta mat wa na re ai. Ya anhte Christmas ten shaning shagu ngu na i, Christmas ten du wa sai, December shata de du mat wa sai nga jang e gaw, galoi mung anhte yawng grai kabu ai, mungkan ting Hkristan re ai ni mada, n re ai ni mada i, tinang a ndai reason amyu myu re ai ga rai nga, langai hte langai kabu lam mung n bung ai i, ning na Christmas ten du jang e pyaw ai, lai wa sai htaw shaning 2000 ning kaw she byin mat wa ai mabyin hpe mahta nna me e, ya shaning 2000 ning jan ngut ai ten du hkra rai timung, ndai Christmas aten hpe e anhte ni gaw grai na excited byin ai i, kabu gara na ndai aten hpe e anhte myit mada la ai. Hpa baw a majaw re ngu hpe mung anhte ni bai myit dum lu na matu, ndai mayat hti ai kahti galai kaw ma lawm sai i, ndai lahkawng, Luka laika daw kaba 2 kaji 11 kaw lawm ai i, Christmas ten gaw anhte a matu the best news i, kabu gara dik htum ai ndai shiga gun sa wa ai ahkying ten re ngu hpe e anhte mu mada lu ai, anhte na yu ai shiga, kabu hpa shiga ni law law anhte na yu na re, anhte a personal life hta rai rai i, dinghku kata hta mi rai rai, anhte a society kata kaw mi rai rai, kabu hpa shiga ni gaw anhte law law na yu ai, rai timung, dai na yu ai, tinang na yu mat wa sai shiga ni kaw na kaja dik htum ai shiga re ngu lam hpe e anhte ndai mayat hti mat wa ai Luka laika kahti galai kaw lawm ai i, lamu kasa ni htaw ndai prang kaw e, ndai sagu rem ni, shanhte shana, shanhte a sagu ni hpe sin nga ahkying ten hta e lamu kasa akajawng sha du sa wa na i, shanhte hpe e sa tsun ai shaloi, shanhte du pru wa ten hta grai hkrit kajawng ai nga i, grai hkrit kajawng ai ten hta, lamu kasa gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, hkum hkrit myit ta, hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga re ai da, dai hpe e, shi ngai nanhte kaw gun sa ai da, i, the best news ever, i, dai hpe tsun ai ga rai nga. Nanhte na yu sai kabu hpa lam ni amyu myu dai kaw na gaw, ndai shiga ndai gaw, nachying nan kabu gara mai ai shiga nan re da, dai hpe ngai nanhte kaw gun sa ai da, i. Dai ni na nhtoi hta nga i, ya ndai anhte lai wa sai bat lahkawng na, anhte kabu gara shiga lamu kasa sa shaloi hti ai chyum ga rai nga i. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai nga i. Dawi a mare hta e shangai wa sai. Kadai a matu ta da, i, kadai a matu ta, nanhte a matu da, i, for you, i, nanhte a matu. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai ngu ai ndai the best news ever, kabu gara dik htum ai, nachying kabu gara mai shiga ngu ai ndai lam ndai hpe e jaw ya gaw, kadai a matu ta nga jang e gaw, dusat ni a matu n re, sagu ni a matu n re, gwi ni a matu n re, nyau ni a matu n re, i, nanhte a matu, for you, i, nang ngai langai hkrai a matu, anhte a akyu ara a matu nan, ndai shiga ndai hpe lamu kasa ndai ni gaw sa du jaw ai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, ya dai ni ndai Christmas ngu ai lam ndai hpe e anhte ni Madu Yesu Hkristu du sa wa ai ngu lam ndai gaw, hpa baw a majaw re ai ngu lam ndai hpe e lam mali hku na ngai dai ni garan kachyan mat wa na re ai. Langai mi hku na gaw hpa baw ta nga jang e, Madu Yesu Hkristu dai ni anhte kaw du sa wa ai ngu lam gaw, Karai Kasang gaw da shi kadai re ai hpe e shadan dan na matu re ai da i. Karai Kasang kadai re ai ngu ndai lam hpe e shadan dan na matu, Madu Yesu du sa wa i. Ndai lai wa sai ndai Yuda masha ni i, shaning law law shanhte ni ndai Mawshe na prat aden kaw du hkra pyi naw gaw, i, Karai Kasang gaw, shi gaw, ngai gaw ngai re ai wa re ai da, I am who I am, i, Ngai gaw ngai re wa re ai, dai sha re ai, mying ngu mung n chye ai, kadai re ngu mung n chye ai, Karai Kasang nga ai ngu ai, shi a existence, Karai Kasang nga ngu lam hpe e shi tsun dan taw nga ai. Rai timung, Karai Kasang ngu gaw kaning re wa re ngu hpe e n chye na la lu ai. Htaw Mawshe hpe pyi naw gaw, ndai Karai Kasang gaw shi lungpa kaw e shi a tara ni hpe jaw na, ngu na re ten, ahkying ten hta e Karai Kasang Mawshe hpe e shi madun dan ai, shi gaw kaning re wa re ngu hpe madun dan ai ngu hta, ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 34 kaji 6 hte 7 kaw e, hpa baw tsun a ta jang gaw, Yehowa gaw shi a man hta e lai mat wa ai da, lai mat wa na, Yehowa, Yehowa, sumnum ai myit, chyeju hpring ai, myit galu ai hte n gaw n woi ai, matsan dum ai hte sadi sahka hpring ai, masha hkying hkying mun mun hpe matsan dum ai myit madun nna, shut hpyit ai tara tawt lai ai, yubak mara raw dat kau ya ai, timung da, kaman lila n dat kau ya ai da, prat masum prat mali du hkra, kawa ni a yubak kashu kasha ni hta a jaw nga ai Karai Kasang rai nga ai, nga i. Shawng daw de Karai Kasang a character, Karai Kasang ngu kaning re wa re ngu hpe e tsun mat wa i, matsan dum chye ai, tsawra chye ai, chyeju hpring ai wa re ai i. Ya dai ni anhte ni tsun taw nga gaw gai nga ai tim, dai hpe gaja wa anhte a asak hkrung lam hta dai hpe apply galaw lam, anhte nau n myit dum ai i, chyeju jaw ya taw nga ai, sumnum ai wa re, n gaw n woi myit rawng ai wa re ai da, sadi sahka hte hpring ai wa re nga i, anhte a yubak mara ni hpe e raw dat kau ya ai, shut hpyit ai ni, tara tawt lai ai lam ni mahkra hpe e raw dat kau ya ai wa re ai da i, Karai Kasang a matsan dum lama ai tsawra myit kaba hpe e tsun nawn da ai. Rai timung, maga mi de gaw, dai hpe mung kaman lila n re ai i, Karai Kasang gaw just nga ai Karai Kasang i, dinghpring ai Karai Kasang re ngu lam ndai hpe mung tsun nawn da lam nga re re majaw gaw, ndai Karai Kasang gaw dinghpring ai wa re hte maren, matsan mung dum chye ai, matsan dum chye ai nga jang gaw, kalang lang gaw, matsan dum ai ngu myit hta gaw, i anhte ni gaw, just ngu ai hte negotiate galaw na matu n loi ai. Matsan dum sai nga jang gaw, jeyang n mai sai. I, matsan dum ai tsawra myit ai nga jang gaw, ndai gaw, galoi mung tsawra nga na, matsan dum taw nga na, mara dat taw nga na. Rai timung, maga mi de just byin ai Karai Kasang re, ngu ai shaloi ten hta gaw, re ai hte maren, nang shut jang shut ai hte maren, dawdan jeyang ai wa mung rai ra ngu hpe mung madun ra wa i. Jang gaw, ndai lahkawng ndai hpe e, gara hku di na tsawra ai wa hte dinghpring ai wa re, Karai Kasang gaw jeyang ai wa re ngu hpe e, gara hku justify galaw na, gara hku ndai lahkawng hpe mahkrai hkrai na, ngu ai lam ndai gaw, Madu Yesu kaw e madun ai lam re ngu hpe e anhte mu lu ai. Ndai zawn Mawshe hpe e shi gaw kadai re ai ngu lam hpe e tsun da ai rai timung, aten na na wa anhte ni gaw Karai Kasang ngu kadai re ngu hpe n chye na, kalang gaw Karai Kasang gaw grai tsan ai i, htaw grai tsan ai, atsam rawng ai Karai re i, grai tsan ai kaw nga ai hkrit hpa Karai re ngu na anhte chye, dai ram hte anhte hkam la tawn da lai wa sai aten ni mung nga i. Bai, dai ni ten du hkra du hkra rai timung, Karai Kasang ngu gaw kaning rai wa re ta nga jang gaw, i ting, hpa nga gaw nga nga ai, Karai Kasang ngu nga gaw nga ai timung, hpa n chye galaw ai i, ya gaw n-gun kya mat sai, asak kaba mat sai dingla langai zawn i, dai zawn nna anhte ni gaw, dai ni ten du hkra anhte hta mung, dai zawn e hkam la na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga myit ngu n nga ga rai nga i, dai zawn re hkam la ai Karai Kasang ngu gaw kadai wa re ngu na, hkam la taw nga ni mung anhte nga ai i. Kalang nkau mi bai rai sa nga jang gaw, i, dai ni Karai Kasang hpe atsawm n chye ni mung i, Karai Kasang gaw atsam pa wa nga re hpe gaw chye ai i, atsam pa wa nga ai ngu ten hta rai tim pyi naw gaw, i, ya, ga shadawn ndai atomic bomb zawn nna i, n-gun kaba ai baw zawn rai i, hydrogen power nga baw ni i, ndai atomic zawn nna n-gun ja ai laru kaba ni sa wa ai zawn nna, grai n-gun ja ai garai langai hku na gaw chye na i. Rai timung, dai garai dai gaw i, asak rawng ai, anhte hte matut mahkai mai ai ngu hku na bai n chye na i, dai zawn re ni mung nga ai. Bai nkau mi bai rai sa nga jang gaw bai i, Karai Kasang ngu ndai gaw taching lung i, nang hpe kahpa baw shut wa na kun, shut ai hte gaw mara jeyang na wa i, dai zawn nna Karai Kasang hpe mu mada ai baw ni mung law law nga ai hpe anhte mu lu ai. Jang gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe e chye na sai ni rai tim pyi naw gaw, anhte gaw Karai Kasang ngu hpe e yu dat ai shaloi ten hta, dai ni anhte dinghta ga hta byin nga ai mabyin masa ni law law i, anhte makau grup yin kaw mu ai ni hta yu na, Karai Kasang a lam hpe anhte mu chye lu ai i, ya hpun kawa ni, nampu nampan ni nga jang mung, yawng maren sha n re ai i, yawng gaw nampu nampan mung amyu myu hkum sum hpa ai i, nsam ni mung amyu myu hkyeng ai, hpraw ai, tsit ai ni mung nga ai, sama ni nga jang mung i, manam pyaw ai, hpan pyi ngai hte ngai n bung nga ai, nampu nampan ni kaw na hkawt, hpun kawa ni mung kaji ai nga ai, kaba ai nga ai, ga gaw kap na hpatu ai ni nga ai, i, ndai hkrawn lung wa ai baw ni nga ai, amyu myu, shinggyim masha mung i, marai lahkawng exactly the same n nga ai da i. Anhte ni masha pyi naw gaw shinggyim masha billion kaba hku na nga taw nga sai tim, ndai masha ni mung marai lahkawng pyi chut sut bung ai masha n nga ai nga i. Karai Kasang gaw dai hpe yu nna, Karai Kasang gaw grai amyu myu hpe ndai hpan amyu myu hta e nga nga ai ngu hpe mung anhte mu lu ai. Atsam rawng ai Karai re ngu hpe mung anhte lamu marang i, hka hpungla tung wa ai re hkan, nbung laru zawn re ni hkan mung, rai timung, dai zawn re hka hpungla ni gaw Karai re i ngu jang gaw, dai gaw bai n re. Karai Kasang gaw de ntsa gaw rai nga, atsam dagu rawng ai Karai re ngu hpe anhte mu chye lu ai. Rai tim pyi naw gaw, Karai Kasang gaw tsawra myit re ngu lam ndai hpe gaw, Madu Yesu Hkristu n du sa wa yang e, anhte ni n chye na la lu ai. Madu Yesu Hkristu n du sa wa jang e, Karai Kasang gaw, aw, kaja wa sha anhte hpe e tsawra myit rawng na, madun chye, mara dat ya chye, Karai re ngu ndai hpe e anhte chye na na matu n loi ai. Madu Yesu Hkristu nan nan gaw, Karai Kasang gaw da anhte a matu kawa re ai, ngu lam hpe e, Madu Yesu Hkristu du wa yang she anhte chye na. Dai majaw, Yesu sharin ya akyu hpyi hta mung, sumsing lamu na anhte a Wa e, nga i. Kawa hte kashu kasha ni a lapran na relationship ndai hpe e tsun dan wa ai. Aw, grai tsan ai kaw nga na me e, sumtsaw sumtsan kaw sha nga na i, anhte hpe e tsan ai kaw na set san taw nga ai Karai n re ai. Madu Yesu Hkristu du sa wa ai a majaw, Karai Kasang ngu gaw anhte hpe kawa zawn nna chye tsawra ai wa re ai. Kashu kasha hte kanu kawa ni a lapran na tsawra myit. Dai majaw, mi Mawshe hpe madun mat wa ai, tsun mat wa kawa i, Chyum laika hta tsun da ai i. Aw, sumnum ai myit nga i, chyeju hpring ai law, myit galu ai law, n gaw n woi ai law, ngu ndai lam ni mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu du wa ahkying ten hta, Karai Kasang gaw, aw, ning re Karai Kasang mung rai nga hka, ngu hpe e, anhte ni chye na la wa lu lam re. Dai majaw, ndai Yawhan laika daw kaba 1 kaji 18 hta e, hpa baw tsun da ta jang e, Karai Kasang hpe gade e mung galoi mung n mu yu ai da. Kawa a lahpyen e rawng nga ai kasha shingtai gaw, Kawa a hkum shadan dan nu ai da i. Yesu hta lai na, i, English Chyum laika hta gaw, "No one has ever seen God, but the only one and only Son, who is himself God and is in closest relationship with the Father, has made him known," nga i. Karai Kasang hte ni dik ai hku na, Karai Kasang a lahpyen kaw nga ai Madu Yesu Hkristu, shi nan nan gaw, Karai Kasang gaw kadai re ngu lam hpe e, sha n sa madun dan yang e, kadai mung Karai Kasang ngu hpe n mu ga yu ai da. Dai re majaw gaw, ndai Madu Yesu Hkristu du sa wa ai a marang e, Karai Kasang gaw kaning re wa re i ngu lam hpe e tsun dan ai, madun dan sai, anhte hte arau galoi mung nga nga ai i, hpan tawn da na, hpan da ngut jang rai sai yaw nga na, kabai tawn da n re i, anhte hte galoi mung nga na me e, anhte hpe e, lanu lahku nga ai, yu nga ai, bau nga ai, i, shinggyim masha ni hte maren hku na, i, anhte hte hku na me e, asak sa hkrung ai. Dai majaw, Chyum laika ndai sara nkau mi gaw tsun ai, i, Karai Kasang gaw da, ndai dumsu ni kaw she he sa na, sa she mayu yang gaw, matut mahkai mayu yang gaw, dumsu zawn e sa wa na re da. Htaw, kagyin ni hte matut mahkai na matu yang gaw, kagyin ni zawn sa wa na re, nga i. Dai ni anhte shinggyim masha ni hpe e Karai Kasang gaw, shi kadai re ngu hpe e tsun dan lu na matu, shi nan nan anhte zawn zawn i, kanu a hkritung kaw na, shangai chyinghkai hkam na me e du sa wa ai wa re, re majaw gaw, dai ni anhte ndai 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 14 hta hpa baw tsun da ta nga jang e, Dai mungga gaw masha a hkum shan dagraw la nna, chyeju hte tengman ai hpring let da, anhte hta e nga yu sai rai nna da, i Kawa hta na kasha shingtai a hpung shingkang zawn, anhte shi a hpung shingkang hpe mu lu sagaw ai da, i Kawa a hpung shingkang hpe e anhte mu yu sai. Hpa majaw, ndai Madu Yesu Hkristu nan shi gaw Kawa Karai Kasang kadai re ngu ndai lam hpe e, chyeju hte hpring ai, tengman ai lam hte hpring ai da, hpring nna anhte hte nga yu sai, i, nga yu sai, lai wa sai, ndai Madu Yesu Hkristu hta e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte mu yu sai nga. Dai rai majaw gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a marang e i, anhte hte nga yu sai, Madu Yesu Hkristu hpe anhte lu la sai rai majaw, anhte ni a aprat hta byin chye, mayak, mahkak, manghkang, jam jau, jam hkau, tsinyam, tsindam, myit hkyi, lit li, pu ba lam, amyu myu hpe mung i, Madu Yesu Hkristu gaw chye ya ai, nga i. Ndai kasa Philip i, Yesu a sape langai mi rai nga, Philip gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, Madu e da, anhte hpe Kawa Wa hpe madun rit da, i, Yawhan daw kaba 14 hta e tsun dan da nga, ngai nanhte ngai hpe chye manit dai rai yang gaw da, nye Wa hpe mung chye manit dai da, ya kaw na nanhte shi hpe chye manit dai, mu mung mu yu manit dai, ngu nna shi hpe tsun wu ai da. Philip mung, Madu e, Wa hpe anhte hpe madun mi da, shaloi anhte myit dik na ga ai, ngu na tsun ai da. Jang gaw Yesu gaw hpa bai tsun a ta jang e, Philip e da, ngai nanhte hte n de n law na hkra nga yu sa timung, nang ngai hpe n chye n ni da, ngai hpe mu yu wa gaw, Wa hpe mu yu sai da i. Dai wa mi Wa hpe anhte hpe madun mi nga na hpa rai tsun nga n ta? Ngai gaw Wa hta nga nga nngai mung, Wa gaw ngai hta nga nga nngai mung, nang n kam n ni? Nga i. Dai ni, Karai Kasang ngu kadai re ta, Karai Kasang ngu kaning re wa re ta, chye mu jang e, Madu Yesu Hkristu hpe yu ga, Madu Yesu a lam hpe sharin la ga, Madu Yesu Hkristu a sharin chyin ai ga hta anhte hkaja la ga, shaloi Karai Kasang ngu gaw kadai re ngu hpe e, anhte chye na wa lu na re. Lahkawng ngu na hta gaw hpa baw ta nga jang e, Madu Yesu Hkristu du sa lam gaw da, Karai Kasang a mungga hpe e shadan dan na matu, ginlen dan na matu re ai, ngu lam hpe e anhte mu hti lu hku re. Yawhan daw kaba 12, kaji 49 hta tsun ai i, ngai chyawm gaw da, nye myit hte tsun ai n rai da, ngai kaning ngu sharin shaga na gaw, ngai hpe shangun dat ai wa, nye Wa e matsun jaw dat ni ai da. Shi a ga matsun gaw htani htana na asak rai nga ai, ngai chye nga nngai. Dai re ai majaw, ngai tsun matsun gaw, nye Wa hkang da ai hte maren, ngai tsun nngai law, ngu wu ai, nga i. Madu Yesu Hkristu du sa wa gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku na kaning re mungga hpe tsun shangun mayu ai, ngu lam hpe e, jaw na matu re, ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Dai re ai majaw gaw, Madu Yesu du sa gaw, masha hkum sha du sa n re, Karai Kasang kaw na mungga hpe nan mung i gun sa ai, shi nan mung mungga re ai, nga e, Chyum laika hpe e, anhte hpe e, alang lang tsun dan ai i. Ndai Yawhan daw kaba 18 kaji 37 kaw mung tsun ai i, tengman ai maga de e sakse hkam na matu, ngai shangai chyinghkai wa ni ai hte, mungkan ga de du sa ring ngai, nga i. It was in fact for this reason I was born and for this reason that I came into the world to testify to the truth, nga i. Tengman ai lam hpe e, sakse hkam na matu re ai da, tengman ai lam i. Dai ni na ten hta anhte tengman ai lam ngu hpe e masha kadai n kam hkap la mat sai i. Tengman ai lam ngu tsun dat jang e, nang mung jaw ai, ngai mung jaw ai, nang maga yu yang mung jaw ai, ngai maga yu yang mung jaw ai. Dai majaw, gara she jaw ai ngu na tsun mai baw n re nga i. Dai majaw, na opinion, ndai gaw na opinion re ai, ndai gaw nye opinion re ai, nang chyu jaw ngu na n mai tsun ai, nga na sharin ai prat rai mat wa, dai ni na prat ten hta i. Rai tim, Chyum mungga hta tsun ai gaw, tengman ai lam hpe gaw da, Madu Yesu Hkristu ngu ai lam madun dan sai da i. Tengman ai lam ngu ndai nga ai da, ngu lam hpe i tsun nga. Dai chyawm, ndai Yawhan laika hta e, daw kaba 14 kaji 6 gaw i, Yesu gaw tsun ai. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai da, tengman ai mung re ai da, asak mung ngai rai nga nngai, nga i. Ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai, nga i. Ya dai ni anhte lam ngu tsun ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, ngai gaw lam hpe madun ai wa re, ngu na n tsun ai. Ngai gaw lam ni law law kaw na langai mi re yaw, ngu na n tsun ai. Ngai gaw kaja dik ai lam re, ngu na pyi n tsun ai. Ngai gaw lam re. I am the way. Ngai nan gaw ndai re ai. Kaga hpang a tsun na lam n nga sai. Shi nan lam rai taw nga sai. Dai majaw, ndai lam hku mung sumsing mungdan mai du mai ai, ndai hku mung sumsing mungdan du mai lam she re ai, gara mung jaw ai ni hkrai re ai. Dai ni anhte na sharin ai mungkan hta, dai ni na lam hta, Madu Yesu Hkristu kaw anhte, shi a Madu Yesu Hkristu hpe kam sai ngu ai ni gaw, ndai gaw kam ai, ndai daw gaw kam ai, yaw, ndai daw hpe chyawm gaw, ngai gaw, kaga mungkan masha ni hte pyaw apyaw alaw lu matut mahkai na matu gaw, ndai daw hpe chyawm gaw, ndai hku ngam da na, n mai ai. Tengman ai lam ngu tsun ai re majaw gaw, tengman ai lam hta mung, daw chyen mi sha jaw ai yaw ngu na, n mai tsun taw nga. Shi nan gaw, ngai gaw tengman ai lam re, nga re majaw gaw, tengman ai lam ngu dai, ndai hta gaw, ndai mung teng jang gaw, ndai yawng mung teng ra. Dai hku ngu na anhte mu lu ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte a lata la na lam, Christmas aten hta ngu ai aten hta e, anhte tengman ai lam hpe lata la na ngu shaloi gaw, anhte a matu gaw, Madu Yesu Hkristu a tsun ai ga hpe lata na i, mungkan masha ni a tsun ai ga hpe lata la na i? Tengman ai lam hpe anhte lata sana nga jang gaw, dai gaw anhte a matu kabu hpa shiga rai sai. Hpa majaw Chyum laika hta tsun ai gaw, "When you know the truth, you will be free." Tengman ai lam mu la jang e, nang lawt lu ai lam lu la na re, da i. Dai ni anhte ni dai ga hpe law law lang ai i. Freedom, free byin na hpe anhte yawng yawng grai tsun nna anhte ra ai i. Tengman ai lam gaw ra ai, rai timung, nnan daw gaw tengman ai lam ngu gaw nang hpe n pyaw shangun ai i. Hpa majaw nga jang gaw, n pyaw shangun ai ngu gaw, anhte gaw tengman ai lam hpe e magap mayu ai, n kam tsun ai i. Tengman ai lam ngu hpe e anhte ni n ra ai. Hpa majaw anhte a ego hpe hkra nga i. Dai re re majaw gaw, anhte gaw tengman ai lam hpe e anhte n kam hkap la mayu ai. Rai timung, tengman ai lam hpe e anhte ni hkap la sai aten hta gaw, da, na a matu gaw, dai aten gaw, ndai nhtoi ngu ai aten hpe lu la ai, nang hpe shalawt dat ai aten hpe e lu la na, i, freedom hpe lu ai. Dai re majaw gaw, freedom ngu shagu mung, nang dai the truth ndai hpe n chye yang e, na a freedom ndai gaw tengman ai freedom n rai taw nga. Kaja wa Madu Yesu Hkristu ngu ai tengman ai ndai hpe lu la ai wa ni a chyu sha, i, ndai lawt lu ai lam ngu ndai mung majing re. Dai ni anhte nkau grup yin hta grai tsun ai, grai na yu ai i, freedom of speech law hpa nga i. Gade tsun timung, nang tengman ai ngu ai ndai Madu Yesu Hkristu a the truth ndai hpe n lu la yang e, na freedom of speech ndai mung, nang majoi brawp, nang kam ai tsun, kam ai tsun mai shagu tsun ai ngu de sha rai wa i. Akyu n nga tim nang kam tsun mayu yang tsun na, hpa hpaw majaw, ngai gaw, ngai freedom of speech ngai lu ai i. Timung, Madu Yesu Hkristu ngu ai tengman ai lam hpe lu la yang chyu sha, anhte a matu gaw, i, tengman ai, jaw ai freedom ndai hpe mung lu la mai ai, ngu hpe mung anhte mu lu ai. Chyum laika hta e tsun ai, i, nanhte hpe hkye la na wa re ai, nga i. Madu Yesu Hkristu ndai gaw anhte hpe hkye la na matu, ya dai ni anhte kaw mung hkye la masha mung grai nga mayu ai, i. Mung masa la ni mung anhte hpe hkye la mayu ai, sut masa lam kaw na anhte hpe hkye la mayu ai, oh, Hollywood kaw na ni mung anhte hpe hkye la masha shatai mayu na, amyu myu shanhte chye hpaji jaw ai lam ni grai nga, i, hpyen du jau bu kaba ni mung anhte hpe shalawt la mayu ai, hkye la mayu ai, hkye la mayu ai masha grai nga ai. Rai timung, anhte a hkye hkrang la madu madung gaw, Madu Yesu Hkristu chyu sha re ngu hpe e, anhte mu lu ai. Ndai Madu chyu sha, Karai Kasang a mungga hpe e ginlen ya ai, Karai Kasang a mungga majing hpe e jaw ya ai, la sa wa ai Madu re ngu hpe anhte myit dum mai ai. Masum hta gaw hpa baw ta jang e, ndai Madu Yesu Hkristu du sa wa ai gaw, anhte a hkye hkrang, ndai hpan da ai lam ni mahkra hpe kalang mi bai, i, ndai shatsawm la wa na matu, i, bai si taw wa sai ndai hpan da lam ndai hpe bai asak jahkrung na matu re ai, ngu hpe mu lu ai. Htaw, ndai Adam yan Ewa hkrat sum ai ahkying rai nten rai n du shi yang e, mungkan gaw tsawm dik ai, Karai Kasang a hpan hpajang tawn da lam ni mahkra mung, mai kaja ai, mai kaja ai, mai kaja ai, i, shinggyim masha hpe i hpan da sha mung, very good da, i, Karai Kasang tsun ai, very good, i, yawng hpan da mada mi mahkra gaw grai kaja nna, Karai Kasang hte masha lapran hta mung, matut mahkai lam mung grai tsawm ai, shana de Karai Kasang sha gaw nbung hpyi hpyi nga re ten hta Karai Kasang sa wa, Adam hte i hkrum shaga, shaga chyai, fellowship grai kaja ai nga. Rai timung, Satan a shang gunglau ai gaw shang wa mat ai hpang kaw na gaw, shinggyim masha hkrat sum ai lam rai mat wa sai, i, hten za mat wa sai, n pyaw mat wa sai, lamu ga ni mung hkrun hkraw wa sai, marang kaba htu dat yu, jan chying chying ja wa na, mu hkawng ye sha byin dat yu, i, sanu ni majoi hkrat wa yu, n hkrat mat wa yu, anhte makau grup yin, anhte dinghku ni hten za mat wa ai, anhte a mungdan ni gasat gala amyu myu, i, n pyaw n ngawn ai lam ni gaw, law law dai ni anhte ni gaw hkrat sum mat wa gaw, hpa baw majaw, i, shinggyim masha hkrat sum ai ahkying ten kaw na byin ai. Dai majaw, Roma laika hta tsun da lam gaw, hpa baw ta nga jang e, anhte ni gaw da, ndai Karai Kasang a hpung shinggan kaw na dum hprut mat wa sai da, i, we fallen short of the glory, i, shi a Karai Kasang a standard nga tawn da ai kata, ndai kata kaw na anhte ni gaw, dai kaw tsang kaw n nga mat wa sai, i, dai kaw na anhte ni gaw hkrat sum mat wa sai ni anhte re ngu hpe e Roma laika hta tsun nawn da nga. Bai na me e, Roma daw kaba 3 kaji 23 kaw hpa baw tsun a ta ni, yawng gaw da yubak galaw ma ai hte Karai Kasang a arawng sadang hpe dum hprut kau sai da. Rai timung, dai hpang gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, jahpu manu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingra ya ai a gawp e da, dinghpring ai kaw du lu ma ai, nga i. Madu Yesu Hkristu bai du sa gaw, dai lam hpe bai fix galaw na matu, hten za mat sai hpe e kalang bai i gaw gap la na matu. Dai majaw, ndai 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 17 hta gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga teng yang gaw da, shi gaw ningnan hpan da wa rai na re da i. Madu Yesu Hkristu hta bai rai mat wa sai rai jang gaw, shi gaw masha ningnan bai tai wa su sai i. Dingsa ni gaw lai mat wa sai da, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai nga i. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu du sa wa ngu gaw, hten mat sai hpe bai recover galaw na matu, i, mi na Karai Kasang a standard kata de bai du wa lu na matu, Madu Yesu Hkristu a marang e chyu sha galaw la mai ai, ngu ndai hpe e, anhte ni mu mada lu hku re. Jahtum hku na gaw hpa baw ta nga jang e, Madu Yesu Hkristu du sa wa lam gaw, Karai Kasang jaw ya ai asak ngu ndai hpe e, madun dan na matu re, i, Karai Kasang a jaw ai asak ningnan, i, ya anhte Chyum laika hta e, asak, asak, asak hte seng na law law tsun ai, i. Ya ndai Yawhan laika daw kaba 10 kaji 10 gaw, Yesu gaw hpa baw tsun na, lagu lagut ni gaw da, lagu na, sat na, hpya na, ngu na sha sa chye ma ai da, ngai chyawm gaw, sagu ni asak hkrung lu na hte da, nhpaw n ya lu la mu ga ngu na sa ring ngai da. I have come that you might have life and that you will have it to the fullness. Nhpaw n ya, jaw ai pyi kachyi kachyaw i, anhte gawm nga jang gaw hka hpring n hpring ngu hpe tsun ai n re i. Htaw, to the fullest ngu gaw, htaw she hpring hkra, she hpring kaw na kabrat hkra i. Ndai ga shaka ningnan hta e asak hte seng ai tsun da i, ngai gaw asak re, ngai gaw nanhte hpe asak jaw na matu re i, asak ningnan lu la na matu re, asak, asak, asak a lam hpe tsun ai, lahkawng tsa ram tsun da ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Madu Yesu Hkristu hta chyu sha anhte ni a matu, htani htana asak de i, ndai prat sha n-ga, lai wa sai na lam hpe anhte hpe mara dat ya ai, ya asak hkrung nga laman ten hta anhte ni asak hkrung ai lam hta to the fullest i, htaw, Karai Kasang jaw tawn da ya ai tsang madang hpring hpring tup tup anhte ni asak hkrung lu na hta sha n-ga, htaw, anhte ni bai si htum mat wa ai ngut ai hpang ten hta mung, Karai Kasang jaw ya ai chyeju akyu ara ndai gaw, asak a matu re nga i. Ndai 1 Korinhtu daw kaba 2 kaji 9 hta e hpa baw tsun da ta nga jang e, myi e n mu, na hte n na yu nna, masha myit hta n hkawn pru ai lam, Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ni a matu mara lajang da ai, hpa rai timung da, anhte tsun dan ga ai, da i. English hku gaw, "No man, no mere man has ever seen or heard or even imagined the wonderful things God has ready for those who love the Lord," da. Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu, Karai Kasang lajang tawn da ya sai lam gaw, da anhte na pyi n na yu ai da, nang myit hte shingran yu na pyi naw gaw, n dang chye hkawn lu ai da, dai hpe Karai Kasang gaw nanhte a matu lajang da sai, nga i. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai i, ngai sa gaw nanhte asak lu na matu, ndai asak ndai gaw n hpaw n ya asak re ai, nga i. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai ahkying ten, Christmas hpe e anhte galaw sa wa ahkying ten hta, hpa baw a majaw re ta? Ndai gaw anhte a matu nachying kabu gara mai ai shiga re i, mayu maya anhte aten du na, galaw na, galaw sa wa lam n re, anhte a matu nachying kabu gara mai ai shiga, anhte a matu asak jaw na matu, ndai asak ndai gaw, i, hkum tsup kup ai asak, i, Karai Kasang a chyeju kumhpaw kumhpa re nga. Dai majaw, ndai Yawhan laika, daw kaba 2 Korinhtu daw kaba 9 kaji 15 kaw e, hpa baw tsun da ta nga jang e, ndai kumhpa ndai gaw kaning re kumhpa ta nga jang e, tsun n dang lu ai Karai Kasang a kumhpaw kumhpa re ai, da i. Dai kumhpaw kumhpa a majaw, shi hta a nga u ga law, nga i. Ndai gaw, ndai kasa Pawlu hku na me e, Madu Yesu Hkristu hpe tsun shagrau da ga rai nga i. Thanks be to God, da i. Thanks be to God for his undescribable gift, da i. Karai Kasang jaw ya ai chyeju ndai ngu gaw, anhte shadawn shadang tsun dan n lu ai, describe galaw ngu gaw i, shamying yu ai, gara hku shamying yu na i, gara hku wa tsun dan yu na i, tsun dan pyi n lu ai, da i, tsun dang lu hkra jaw ai, hkam la lu ai, chyeju kumhpaw kumhpa re, da i, ndai kumhpaw kumhpa Karai Kasang jaw ya ai, kumhpaw kumhpa ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe kalang mi bai, anhte ndai Christmas ten hta e bai myit dum nna, anhte asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang hte e kalang bai, anhte ni hte bai hku na hkawm sa asak hkrung lu u ga, ndaram de hte ming n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai.